Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 24 paling atas lah. Halaman 24 paling atas. Bermula sunnah bagi tiap-tiap yang akil, yang berakal, baligh, urangnya baligh, sihat badan, garisi sihat badan, atau yang sakit, atau nang sakit. Apa yang disunahkan? Memperbanyak menyebut mati dengan lidahnya dan hatinya. Nah, ini malam ini kita belajar amalan zikrul maut. Artinya mengingat mati. Mudahan sihat panjang umur. Amin ya Allah. Kita orang beriman, bagus banget berdoa sihat panjang umur supaya rancak betamu bulan Ramadan. Mudahan sihat panjang umur, rancak hadir ke majelis ilmu agama. Bahari-bahari sudah. Nah, ninta. Jadi nang wayah ini alhamdulillah tabuka hati beribadah. Anu mudahan sihat panjang umur berataan. Amin ya Allah. Nah, jadi baik orang itu sihat badan atau orang itu garing, disunatkan keduanya mengingat akan mati. Namanya zikrul maut. Jadi mati ini kada pasti orang itu garing. Bisa aja orang tuh sihat. Sihat. Apalagi nang wayah inilah, ya Allah, tang rabahnya aja lagi. Anu kecelakaan bisa jua ya Allah. Nah, dinta kecelakaan di pesawat, kecelakaan di kapal, kecelakaan di darat. Ya Allah. Nah, dinta urang kasetrum macam-macam ai. Dinta. Nah, jadi oleh karena itu jangan nang garing, nang sihat badan pun kita kada tahu jua. Kada tahu. Cuma kita berdoa mudahan sihat panjang umur di dalam taat ibadah. Nah, jadi amalan zikrul maut. Ada beberapa amalan-amalan supaya ingat mati. Ada amalannya. Di antara amalan-amalan ingat mati itu di antaranya adalah nggih katuju ziarah kubur. Nah, jadi orang yang katuju ziarah kubur tuh bagus. Lah, Nabi Muhammad pun ziarah ke Baqi, ya kah? Bahkan ada riwayat ada nang Nabi malam ke Baqi ta. Ya nang Siti Aisyah kehilangan Nabi, mana Nabi kadada nih? Oh, sekalinya di Baqi. Napa jadi tahu anu bulan tarang ada Nabi kita di Baqi, Nabi kita ziarah. Nah, jadi ziarah kubur, apalagi kubur kuitan, kubur urang alim, urang wali, urang saleh, itu termasuk amalan ingat mati. Karena kita pun macangan kena dikubur jua. Sama itu ta. Satu dahulu. Jadi ziarah kubur itu termasuk amalan ingat mati. Apalagi gawian tukang tabuk kubur. Jadi lucu banget nih lah. Lucu bin ajaib gitu nah. Mun ada urang tuh gawian tukang tabuk kubur, cuma kada sembahyang. Itu lucu tuh. Gitu ta. Manabuk kubur umpama mulai jam 11 nabuk kubur. Kaina nyambahyangakan umpama pukul 2. Iya kah? Tukang tabuk kubur ni belum lagi bejuhur. Masih belicak-licak awak. Gitu. Kada wani ninggalakan luang, kaluku ular masuk jar. Munnya ada ular kelihatan ai. Itu ta. Jangan kada digantiakan si tukang tabuk kubur tuh kada sembahyang juhur kena. Iya kah? Kena nang manalkin macam-macam, beberasi awak, bulik sekalinya ajan asar. Berarti tukang tabuk kubur kada sembahyang Zuhur. Ah, luput banar ta. Jadi seharusnya urang nang ingat mati tukang tabuh kubur. Karena munnya mati salajur bebuat. Sidin tukang tabuh kubur. Satu, amalan ingat mati katuju ziarah kubur. Ziarah kubur itu boleh. Yang kedua, yang kedua, yang kedua di antara amalan-amalan ingat mati itu di antaranya adalah i'adat, adalah takziah. Takziah tuh kalau bahasa kita melawat kah? Melawat ada orang meninggal, orang kampung, jiran, kawan, umpat hadir malawat. Kalau bahasa kita wahini namanya takziah, turut berduka cita. Nah, mahadiri warga nang meninggal tah, itu pun termasuk amalan zikrul maut jua. Apalagi umpat mamandii, ya kah? Umpat menggusuk mayat tuh nah. Nah, jadi pemandian tuh sama tukang tabuh kubur tuh. Mudah banget ingat mati. Apalagi kita tuh lah merasa-rasa dintu, kaina kita pun dimandii urang, kaina kita pun macangan apa? Macangan dikapani urang, kina macangan disembahyangkan urang, kita macangan dirasa-rasa kita tuh kaya itu kaina. Kaya itu dirasa-rasa. Nah, dintu. Han, dua sudah. Ziarah kubur, takziah. Dua buting ini termasuk amalan memudahkan kita ingat mati. Dintu. Apalagi guru, di antara amalan-amalan ingat mati, di antaranya, nah, di antara amalan-amalan ingat mati itu di antaranya adalah munnya kita guring, amalakan ittija. Ittija itu nang barabah ke sebelah kanan. Ittija. Ittija itu barabah nang kaya urang di dalam kubur. Kan sunat ta? Apalagi doa kita, doa kita handak guring tu apa? Bismikallahumma ahya wa bismika amut. Dengan nama Allah ulun hidup, dengan nama Allah ulun mati. Nah, tasambat kalimat mati. Bismikallahumma ahya wa bismika amut. Karena an-naum akhul mauti. Guring itu dasanaknya mati. Guring tu adingnya si mati. Cucuk ujar Luqmanul Hakim mamadahi anak sidin, ikam nakai mun kada percaya lawan mati, jangan guring. Ikam nakai munnya kada percaya dibangkit dari kematian, jangan bangun pada guring. Itu cuplikan, itu baraatul istihlal. Itu gambaran, itu contoh bahwasanya guring itu kaya mati. Kaya mati. Gitu. Bahkan ada beberapa orang nang guring salajur mati. Kada saikung badua kita. Entah jantung kah sidin, ya kah? Nah, gitu. Nang kada sing bangunannya lagi. Nah, jadi oleh karena itu, orang yang guring maamalkan ittija, ittija itu bahiring ke kanan, manggambarakan saurang kaina dikubur kaya ini jua dihiringakan urang, ya kah? Ingatakan pulang guring itu dasanaknya mati. Nah, ini pun termasuk amalan zikrul maut. Nah, apalagi ada utang piutang atau masalah harta atau apa, ditulis di kertas. Nah, ulun ada hutang lawan si pulan si anu, ulun ada hutang lawan pulan si anu, ada ulun meminjam kitab kawan Fathul Muin juz 1 lawan si, kan bujur ngini nih. Entah di bawah bantal kah, di mana kah, maandak gitu nah. Jadi munnya meninggal, nah, ada utang piutang, ada pinjam meminjam. Sangkaan kaina keluarga kadada hutang. Keluarga am berebut warisan. Padahal arwah ada hutang. Iya kah? Jadi kaya urang tuh daftar haji tuh lah, urang tuh nah daftar haji. Padahal satahun dua lagi berangkat, meninggal sidin. Meninggal sidin. Jadi alangkah eloknya, alangkah bagusnya, apa alangkah eloknya, alangkah bagusnya, inggih silahkan digantiakan lawan keluarga umpama nang arwahnya, digantiakan lawan anak kah, lawan dasanak kah, lawan siapakah digantiakan ya kalo. Kan wahini kan kawa digantiakan tah. Nah, cuma jangan kada ingat, mun kawa badalakan badal haji. Badalakan badal haji. Minta badalakan badal haji. Minta. Berapa wahini badal haji, berapa? Berapa, Guru? 15 jutaan kurang lebih. Kalau badal umroh berapa tuh badal umroh? 5 jutaan, 5-6 jutaan. Anu tergantung masing-masing. Nah, dintu. Maksud ulun sama ini, kan sini daftar haji, sudah lawas sudah daftar haji, ya Allah, 2-3 tahun lagi berangkat nih, ternyata meninggal. Ayo silahkan diganti lawan keluarga, cuma jangan kada ingat di antara duit sidin, duit arwah itu nah, jangan dibagi waris kecuali sisihakan macangan badal haji supaya sidin haji. Paham ya lah? Nah, sama itu. Jadi ini termasuk amalan ingat mati jua. Jadi satu ziarah kubur, dua takziah malawat ketika ada orang meninggal, ya kah? Ya kalau yang ketiga guring, itija ke kanan, ingatakan bahwasanya kita kaya ini jua dikubur, ingatakan guring itu dasanaknya mati, bahkan ada urang guring selajur kada sing bangunan, entah sidin jantung, ya kah? Mun perlu ada nang tulisan wasiat atau utang pinjam meminjam. Nintu kena sangkaan anak itu ampun kuitan, kada tahu kitab kawan, pinjaman. Urang wali apa ada kisah wali lah, urang wali itu meninggal. Ketika meninggal, sebelumnya sidin minjam jarum. Jarum. Ketika handak dimandii, bangun sidin. Hadang jar, jangan dimandii dulu. Hai, kalau kita ini bukahan hantu ini. Apa gerang? Maatar jarum ke rumah jiran. Imbah bulik mati pulang. Kan urang bahari minjam jarum ja jauh banget nang hutang. Mudahan kita mati jangan tahutang. Bayari SPP ingatakan. Iya kalo? Nah, dintu tah, bah kada gampangan. Iya, nang update status kawan, mencari duit wayahini sulit. Sulit lagi nagih hutang jar. Padahal hutang tuh duit saurang jua ditagih, cuma ngalih. Jadi nang mana-mana ada hutang mudahan lunas hutangnya. Banyak sakuta hutang. Mudahan murah rejeki. Kita menghendaki meninggal kita jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Karena urang nang mati tahutang itu jangan nang urang nang mukmin biasa, urang mati syahid pun nang di medan pertempuran perang tuh mati syahid ada hutang tatap kana pasung di kubur. Tatap kana pasung di kubur. Nah, jadi kita meminta lawan Tuhan, mudahan kita mati husnul khatimah, jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan hamba Allah. Mudahan murah rejeki berataan. Amin ya Allah. Nah, dintu. Dua sudah, tiga sudah amalan, termasuk amalan ingat mati. Ada lagi di antara amalan-amalan ingat mati. Munya pian hakun maamalakan nang kaya Sayyidina Umar. Apa Sayyidina Umar? Anu, utas, utas. Utas sidin ini nah betulisan. Utas itu min fiddah, dari perak. Yang kada boleh itu kan dari amas ya kalo lalakian nah, kalau bebinian kada masalah. Nah, dintu utasnya dari fiddah, dari perak. Ada nakasnya, ukirannya, tulisannya. Apa tulisannya? Kafa bil mauti waizon. Cukup kematian itu jadi nasihat, jadi papadah, jadi penceramah. Kada berhajat lawan guru-guru nang lain. Cukup mati itu jadi guru kita. Jadi waizan, penasihat kita. Kafa bil mauti waiza, itu utasnya Sayyidina Umar. Nah, jadi munnya mamuruk utas tetiring-tiring, ingat mati. Ingat mati. Nah, tulisannya di utas nah. Kafa Cukup. Bil mauti, dengan kematian. Wa'izan, menjadi nasihat. Tulisannya tah. Nya utas sahabat tu jar betulisan. Kalau Nabi kita Muhammad tulisannya Muhammad Rasulullah. Kalau Abu Bakar anu tulisannya, tulisan di Abu Bakar tah, ni'mal qadiru Allah. Sepaling bagus urang nang kuasa adalah Allah. Jadi urang nang kuasa itu paling bagus Allah. Karena Allah tu maha adil pang. Ya Allah, terkadang nang lain kada adil. Kuasa-kuasa jua. Ya Allah, cuma kada adil. Tuhan maha adil. Ni'mal qadir Allah. Nah, kalau imbah Abu Bakar, Umar. Kalau Umar tadi kafa bil mauti wa'izan. Itu Umar. Kalau Usman lain lagi tulisannya di utas sidin, amantu billadzi khalaqa fasawwa. Ya kah? Kalau Sayyidina Ali lain lagi tulisan utas Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu tulisannya al-mulku lillah, kerajaan itu milik Allah. Nah, jadi urang bahari tu utas tu betulisan. Inta handak ingat mati ya tadi, kafa bil mauti wa'izo. Bahkan Abah Guru Sekumpul bahari ingat banar ulun, ujar sidin handak mangingat mati di antaranya itihi telapak tangan. Nah, sama ini nah. Jadi rancak sama ini duduk-duduk sama ini nah. Nah, kayapa caranya? Jar Abah Guru bahari. Nah, pian adalah melihat M, ini huruf M nah. Nah, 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 huruf M. Inta. M. Nah, ini, nah, M nah, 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 M. Ya lah, M. Apa arti M? Mati, mati. Masti, mati. Anu caranya tuh, caranya tuh. Caranya nah. Nah, dintu aja nah. Jadi duduk-duduk nih nah, itu nah. Itihi telapak tangan, mati, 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 masti, mati. Kawin belum tentu lagi. Kalau mati, kawin ndak kawin mati. Kullu atin qarib, setiap sesuatu yang datang tuh pasti dekat. Apa kada kerasaan sehari kita, setahun kita, bertambah umur. Ya kalau bunta, nah di data. Al-insan hayawaniyah, al-insan an-nabatiyah. Manusia itu seperti hayawan. Manusia itu seperti tumbuh-tumbuhan. Lihat banih. Ada kalau banih anak, kena ganal, kena bebuah, dikatam urang, rabah, selesai. Lihat pohon nyiur, bebuah, gugur inya nyiur. Warnanya gin asalnya ijau jadi habuk, nya gugurnya tuha. Ini kada menakutani kada. Gitu tuh. Jadi kita melihat gitu nah. Dintu jua begilir kita anak banih nang lain pulang, nyiur nang lain pulang, pohon pisang nang lain pulang, nang tadahulu tabang urang sudah. Nang ini pang hidup di dunia. Ini masa kita nah, ini zaman kita nah. Mudahan kita beramal beribadah. Mudahan umur kita beberkah. Sayangi umur, sayangi umur. Disayangi umur. Lah, bawa nuntut ilmu, bawa baca Quran, bawa bangun malam, bawa beribadah. Andinta, mudahan umur kita berkah. Apalagi umur umat Nabi Muhammad nih antara 60 ke 70. Han, itu telah. Nah, tuh ingat mati jua tuh, ta? Ingat mati jua nang tulisan-tulisan kayak itu tuh nah. Ingat-ingat mati jua. M, M, mati, mati, mesti mati jar guru bahari. Jadi munnya membuka tangan sama nah, ingat mati. Kan? Ada lagi, lihat kitab kita. Di kitab kita ini ada cara metode supaya mengingat mati. Napa jar? Nah, kita lihat sambungannya. Bahwa seperti taswirnya, taswir mengingat mati. Seperti bahwa dijadikan mata. Mata kah? Dijadikan mata itu seolah-olah, iyalah, mati, mati, lain mata. Dibarisi. Ii, bujur. Mati, mati. Kita baca mata tadi. Bahwa dijadikan mati, si mati nih, itu seolah-olah yang hadir, Iya si mati antara kedua apa? Matanya. Nah, ini hanyar mata nah. Kedua matanya. Nah, titik. Bahari Abah Guru, jar Abah Guru Sekumpul, nggih, sidin pasti membaca kitab ini sudah. Ujar sidin, mati itu antara dua mata. Ini mata nih. Antara dua mata napa? Hidung. Di hidung itu apa? Hinak. Munya mau tarik napas, kada sing kaluaran lagi atau kada sing masukan lagi. Napa nah? Innalillah wa inna ilaihi rajiun. Berarti mati itu hadir di antara dua mata. Taswirnya Abah Guru tuh. Katarangan sidin tuh mamahamakan ka kita nang hadir nih. Jadi jar Abah Guru, mati itu antara dua mata jar sidin. Kok masa kita kada melihat? Kok masa kita kada ingat? Nangapa di antara dua mata? Nih mata. Di antara dua mata hidung. Di dalam hidung ada apa? Lain hingus, lain. Itu kada ingat mati kita. Nang ingat mati aja. Hinak, napas. Kullu nafsin zaikatul maut. Satiap benyawa, satiap benapas mati. Munya mau kada behinak, selesai. Mati am sudah. Nah, ditutup. Bujur jua. Ini cara tadi mengingat mati, di samping ziarah kubur, di samping takziah melawat ke urang mati, di samping kita guring, ya kah? Itija ke kanan, baca bismika Allahumma ahya wa bismika amut, sambil maulah nang tulisan wasiat atau apa, pinjam meminjam, utang piutang, supaya itu termasuk amalan ingat mati. Termasuk ada tulisan tadi di utas kafa bil mauti waizo, atau buka telapak tangan rancak-rancak, MM, mati, mati, mesti mati. Kan? Atau tadi maingat mati itu antara dua mata, munnya habis hinak selesai. Mati ngarannya. Nah, sama itu. Nah, kemudian pulang sambungannya. Nah, karena yang demikian itu, itu zikrul maut, itu ingat mati, isim isyarah, mencari musyar ilaih, menegahkan, nah, garisi menegahkan. Ini faidah ingat mati. Jadi maingat mati itu disunatkan, disuruh, dianjurkan. Jangan takutan, buang perangai saku jar. Lain lah, menegahkan daripada berbuat maksiat. Garisi menegahkan. Dan membawa kepada berbuat taat. Garisi membawa. Nah, jadi amalan ingat mati itu maulah kita gemar beribadah, amalan ingat mati maulah kita takutan menggawi maksiat. Takutan kita. Jangan menggawi maksiat lah, behutang gin bisa takutan saku nah. Ya Allah, behutang gin bisa takutan tak. Gitu tak. Kan urang bahari itu takutan tadi ti pang teh, takutan lalu timbul qanaah, timbul syukur apa nang ada. Nah, itu kena tak? Inta. Jadi jangan urang itu wani menggawi maksiat lah, menggawi sesuatu yang halal gin takutan. Nang halal pang ngarannya behutang tak? Nang ini nang Abah Guru Sekumpul nih nah malajari kita berataan. Napa nang dilajari sidin? Munya duduk di warung, usahaakan badahulu bayar. Pas saya di Ajit, Azit kah ngarannya tak? Bayar tak? Hanyar makan. Bulih haja pang badahulu makan hanyar bayar, cuma dain pikihnya, hutang. Hutang ngarannya. Satu, Abah Guru tuh malajari kita. Ya kala, ini di warung nah. Banyu teh, wadai umpama dua buting atau apa, bayari dulu. Bayari dulu. Napa pian? Bayari dulu. Nah, selesai sudah. Ada kalo kejadian urang makan di warung, Rabah sidin. Apa banyu tih saparuh sudah? Wadai untuk tiga buting kah berapa kah? Cuma untuk anak arwah ini mengajinya. Apa jadi mengaji? Imbah nang kuitan dikubur, datanginya nang warung nang abah rabah di situ nah. Anu jar abah ulun maambil nang apa? Jadi ampun warung aku kada tahu jua. Nang apa kah dimakan abahmu? Banyak pang urang maimbai makan jua. Aku tahu rabah aja sabuting. Aja tukang warung. Nah, sama ini aja nah, anu, nah ulun handak manawari, anu kada usah, kada usah. Aku halalakan, aku, nah, langkar ngarannya. Bujur jua. Itu munnya kada beilmu anaknya tuh kada tahu tuh. Kada tahu tuh, kada kepikiran handak manahuri nang banyu teh di warung. Wadai nang dimakan sidin, apa mati untuk di muntung. Ini umpama contoh. Jakanya bayar kan selamat sudah. Ini satu nih, Abah Guru Sekumpul malajari kita jangan tahutang sekalipun satumat, satumat kalau duduk di warung tah bayar haja kaina. Yang kedua, yang kedua, jar Abah Guru, munnya naik taksi langkar banar bayar badahulu. Anu per, Martapura Tanjung berapa? Ini umpama nih. Umpama jar supir Martapura Tanjung umpama 100.000. 100.000. Kada bayar, kaina aja bayarnya sampai ke Tanjung. Sekalinya pintangan Rantau kah Kandangan kah? Di tengah-tengah, napa di tengah-tengah kira-kira? Ya, anggaplah Rantau Kandangan. Kecelakaan di sana, meninggal apa? Sekapalan, semuturan. Nah, berarti arwah penumpang tahutang 50.000 lawan arwah supir. Kada ini bujur nih. Arwah penumpang tahutang lawan arwah supir. Itu mun kada urang beilmu, kada cerdas, kada mencari itu. Kada mencari itu, itu kan ada hitungannya tuh. Separuh tuh kan ada hitungannya tuh. Sampai ke Tanjung 100.000, munnya setengah perjalanan berarti 50.000. Jadi urang apik tuh mencari itu, mencari itu, mana keluarga supir. Napa nih? Nah, maanjuri 50.000. Karena arwah kuitan tahutang lawan arwah supir. Nah, nang keluarga nang datang tuh nah. Tuh mengaji malam Ahad tak? Hen. Dintu tuh jadi bayar badahulu tuh, dintu tuh jadi bayar badahulu. Karena kita kada tahu pabila mati itu kada tahu. Kada tahu pian. Pian munnya bisa naik pesawat lah, munnya bisa naik pesawat. Masya Allah, tabarakallah. Apalagi pian pesawatnya beguyang nah. Nah, beguyang. Ah, anu nang awak pesawat, awak pesawat lah bubuhan pilot tak. Diharap kembali ke mana? Ke kursi. Kencangkan sabuk pengaman. Karena kita memasuki apa tuh ngarannya, cuaca buruk, ekstrim. Oh, beguyang pian, beguyang, ya Allah ya Rabbi, tajuhut Yasin. Siapa suah naik pesawat tahu tak? Nah, kada gegampangan ya Allah, takutan kalau ku gugur. Munnya gugur matian penumpang. Ya Allah. Nah, itu tak galipnya lah, galipnya lah. Nah, itu tak. Mudahan sehat panjang umur berataan. Kita kada tahu, kada tahu. Kada tahu pang. Kada tahu pang. Ya Allah. Rahatan mahutbah mati ya Allah. Ya Allah. Nah, itu tak. Rahatan mahutbah mati. Ada nang rahatan maayat mati. Rahatan maayat, qari nah, khatib nah, nang jadi imam nah. Ada nang rahatan asrakal rabah meninggal. Cuma untung pang urang nang kaya itu mati di dalam ibadah. Nang beri maras tuh mati rahatan mengacak butul. Ilir. Nauzubillah min jalik. Mudahan mati husnul khatimah. Kalau mati, mati ai berataan. Cuma mudahan husnul khatimah. Mati, mati ai berataan. Mudahan kita mati di dalam happy ending. Tahu jua kah happy ending? Nabi Yusuf, Nabi Yusuf takumpul abah, takumpul mama, takumpul dasanak, takawin Julak Liha, jadi raja, jadi mantri, ya kah, beisi keturunan, hanyar meninggal. Tuh happy ending ngarannya. Ibaratnya Nabi Muhammad tuh tuntung 30 juz, gitu kah? Tuntung 30 juz. Tuh ngarannya happy ending. Al yauma akmaltu lakum. Sempurna sudah agama. Urang beempikan, urang tetawaan, urang kegembiraan. Abu Bakar menangis nang tuha. Jar urang, napa pian menangis? Kada paham kah ikam? Agama ni munnya sempurna berarti Nabi macangan bulik. Nya di kitab fikih itu munnya maut tatimatun. Coba jingok fikih. Munnya maut tatimatun, sambungannya khatimatun. Hidup ni terkadang bagus haja kurang. Bagus haja kurang. Jadi ibaratnya ka Makkah ka Madinah tuh jangan behimat, selfie itu jangan behimat. Supaya apa? Aku belum lagi begambar di Gunung Uhud jar. Nyaman ka situ pulang. Ini begambar, begambar, begambar. Buang perangai kah jar kawan. Nah, mahabisakan kah jar urang. Itu ta. Jadi dintu ta, mudilnya telah mudilnya ta, mudilnya. Jadi hidup ni bagus haja kurang. Kita mengharap mudahan kita panjang umur, nyaman kita menyempurnakan sesuatu yang kurang. Urang itu tak akan mati selama tulisan rezekinya masih ada. Munnya urang itu sudah habis rezeki, dasar macangan mati. Berarti amalan panjang umur, jangan banyak makan supaya maimit rezeki. Mudilnya tah, mudilnya. Jalinus kata, Jalinus kah ngarannya ta? Anu tabib-tabib dokter Yunani nih. Sedikitnya pang pian makan, sedikitnya pang pian makan. Jadi ujar dokter Jalinus, ujar sidin, aku makan untuk hidup, bukan hidup untuk makan. Han modelnya kaya itu tuh lah, modelnya kaya itu tuh. Mudahan kita sehat panjang umur. Nah, gitu tuh. Nah, kemudian sudah bulik pulang. Jadi alhasil urang amalan ingat mati, menegah inya daripada maksiat karena takutan mati. Yang kedua, inya gemar mengerja ibadat untuk sangu akhirat. Isti'dad jar urang bahari. Anu bersiap-siap sangu akhirat. Dan adalah tersebut di dalam hadis yang sahih. Sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perbanyak menyebut-nyebut memutuskan lezat dunia, yakni mati. Hadisnya sama ini. Aktsiru dzikra hazimil ladzati. Perbanyaklah oleh kalian mengingat hazimil ladzat. Hazim itu memutus segala kenyamanan. Apa hazimil ladzat itu? Wahwal maut, adalah mati. Ulun bisa di pesawat, rahatan makan di pesawat. Nyaman tuh makanan di pesawat kah? Ya kah? Perut lapar jua. Jadi makan di pesawat, begoyang pian pesawat tuh. Rahatan beguyang pesawat tuh perasaan ulun makanan tuh kada nyaman lagi. Kada nyaman, malipat nah, malipat. Malipat ke nasi. Nah, begana bebacaan beingat. Kalau gugur. Mudahan paham insyaallah. Nah, sama itu. Nah, kemudian pulang sambungannya, karena bahwasanya tiada ingat akan mati pada yang banyak daripada dunia dan angan-angan di dalamnya, nya dunia. Kita ini banyak banget angan-angan. Melainkan, berarti melainkan ingat mati nih, adalah ia mengurangi, apa tuh? Mengurangkan akan dia, akan dia nang angan-angan tadi. Berarti pahamannya garisi mengurangkan. Zikrul maut maulah kasrul amal, bukan tulul amal. Penyakit hati, di antara penyakit hati tulul amal, panjang Angan-angan. Itu tulul amal ngarannya. Laki bini imbah kawin. Ujar nang laki, ni pisang ni kita tanam nih, anak pisang kita tanam. Kayapa umaknya munnya bebuah? Jar nang bini, kita bariakan ka jiran. Ujar nang laki, jangan, kita jual, nyaman jadi duit. Jar nang bini, pamalarnya pang pian. Ini tetap pamalarnya pang pian. Sarik laki, harau batatalakan, pisangnya belum lagi ditanam. Kan manusia tuh kepipintaran. Mamuai wanyi, mamuai madu, madu, wanyi, wanyi. Nah, ini tetap. Nah, ini madu nih kaina aku jual, kena kutukar anak itik. Ya kah? Dua tiga ikung, kena ganal, kena anak itik, kena kujual anak itik, kena kutukar pulang anak itik dua tiga kali lipat pulang, sampai kena banyak anak itik. Nah, kena kujual nang isi itik nang banyak itu, kena kutukar ka kambing. Kena kambing kena banyak kujual, kutukar ka kuda. Jadi nyaman kena aku bakuda, nah, ma, ma, ma. Pas tasipak madu. Parai sabarataan. Napa nah mahayal itu nah tasipak. Menjual wanyinya gin belum lagi. Gaduh itik maginnya. Manusia nih banyak banget angan-angan nih, banyak banget. Kita nih terkadang panjang angan-angan pada umur. Buktinya mati banyak lagi nang kada tuntung. Mudahan tuntung iman kita. Mudahan tuntung Islam kita. Ngintu nang dituntungakan agama kita nih nah. Dunia nih tuntung kada tuntung tatinggal. Dunia nih tuntung kada tuntung tatinggal. Yang kita tuntungakan, nang kita sampurnaakan iman. Nang kayapa al yauma akmaltu lakum dinakum. Ngitu nang kita kahandaki. Mudahan sampurna iman kita. Mudahan kita mati makrifah lawan Allah. Mautul insan ba'da an kabura wa arafa rabbah khairun min mauti tifli wa in kana wa in dakhalal jannah bi ghairi hisab. Mati urang tuha, mati manusia setelah tuha. Mudahan kita mati tuha berataan. Cuma wa arafa rabbah, wauhal ma'rifah kepada Allah, khairun min mauti tifli, lebih bagus daripada mati kakanakan, belum balig. Ya kah? Wa in dakhalal jannah bi ghairi hisab. Sekalipun kakanakan itu masuk surga tanpa hisab. Napa nang dihisab? Dosa kadada inya. Tatap bagus mati tuha. Mudahan kita mati tuha. Amin ya Allah. Cuma wa arafa rabbah, mudahan ma'rifah lawan Allah. Nang itu nang kita pikirakan, nang itu nang kita pajuangakan. Silahkan bercita-cita beisi rumah, silahkan bercita-cita handak bakandaraan, silahkan bercita-cita handak beisi usaha ini itu, silahkan. Cuma jangan kada ingat anggaran, anggaran apa ngaran, jangka panjang. Urang pemerintah, anggaran itu ada dua. APBN kah ngarannya ta? Ada anggaran jangka pendek, ada anggaran jangka panjang. Hidup di dunia ini namanya anggaran jangka pendek. Jangan kada ingat lawan satu anggaran, anggaran jangka panjang. Silahkan mencari duit untuk hidup di dunia. Jangan kada ingat mencari pahala untuk negeri akhirat. Paham? Sedikit lagi. Nah, jadi yang pertama mengurangkan akan dia angan-angan. Dan tiada ingatkan, dan tiada ingatkan ia pada yang sedikit dari amal. Urang tuh sedikit amal, lalu ingat mati. Ya kah, amal kebajikan, melainkan adalah ia menambahi dan membanyakkan akan dia amal. Berarti menunjukkan orang yang ingat mati, asalnya sedikit amal, macangan memperbanyak amal. Anu jar urang bahari maulah sangu. Karena perjalanan panjang. Dan sebagainya baginya berbanyak-banyak taubat pada sekalian dosa, dan orang yang sakit itu terlebih utama dengan bertaubat. dan ingat akan mati terlebih dituntut dengan dia nang sakit tadi daripada lainnya. Nah, apalagi garing. Jadi sama ini, hidup ini bagi tiga. Nomor satu, sehat. Nomor dua, garing. Nomor tiga, mati. Berarti pahamannya nomor tiga mati, nomor dua garing, nomor satu sihat. Lihat urang nang garing. Urang garing masuk rumah sakit. Nah, kaluar pada rumah sakit pilihan dua. Ima-ima ambulan, berarti gugur ke mana? Ke nomor tiga, iyalah. Atau bulik bemobil atau bebica. Berarti bebulik ke nomor satu. Ima-ima sehat, ima-ima mati. Berarti pahamannya orang yang mati bepaparakan telah beparakan sihat lawan garing taparak garing. Jadi nang hadir-hadir di sini nang terutama urang tuha nah lah, nang anum gin wahini sama ai jua. 40 asam urat sudah, 40 kolesterol sudah, ya kalo, 40 gula sudah, anum cuci darah sudah, jinguk di rumah sakit. Ya kalo, anum banget orangnya, cuci darah sudah. Nah, jadi siapa orang nang ada di dirinya penyakit, ya kah? Ada di dirinya penyakit, ini adalah satu lorong, satu jalan lebih kita maingat lawan mati. Maingat lawan mati. Nggih, anu, banyaki sembahyang, banyaki baca Quran, banyaki hadir ke majelis ilmu. Napa garang jadi dibanyaki? Mudahan mati rahatan nang beribadah. Itu ta, itu rahatan ibadah. Rahatan ibadah. Ada urang tuha, ada urang tuha, sidin habaib, alim, ya kah? Anu, sudah diponis dokter istirahat. Kada usah lagi saruan, kada usah lagi bebacaan. Anu, di rumah aja istirahat. Tatap sidin bakursi ruda nah, tatap bebacaan. Jadi jar urang, napa pian kada istirahat? Aku jar sidin handak maninggal rahatan bebacaan. Sakalinya panjang umur. Hah? Jadi bakumpul-kumpul sama ini hati idharu surur, gembira. Munnya mau di rumah bagana. Apalagi anak kada sing datangan, bailang. Ya kalo, ya nang timbul mandi sambilan ha lagi jar. Adakah banyu talak tiga jar. Handak mati sidin. Coba bawa keluar, itihi urang nang hidup. Jadi ada semangat hidup. Ngintu tuh nang kuitan garing dibawa apa? Nah, mengelilingi gang itu nah, supaya sidin ada semangat hidup. Ini di rumah ha betapa. Ma jar sidin, baik mati saku jar sidin. Kan jadi timbul putus asa tuh timbul. Jadi kuitan tuh dasar munnya garing dasar bagus dibawa bajalan tuh bagus melihat alam kah. Ini kuitan garing kada pernah dibawa-bawa. Kuitannya pintar nang si garing. Tuh, bawa abah, hambin abah. Abah handak mamadahkan tanah. Oh, kada suah mahambin, mahambin ka kuitan. Mahambin ai turun ka pahumaan. Nah, inak-anak lah. Ni nak ai tanah Haji Adul. Ni Haji Abu. Ni tanah urang nak lah. Takuliling pahumaan dida tanah saurang. Jadi ujar nang anak, tanah pian mana bah? Ingatakan nak lah, abah kada bisi tanah. Mahampas ka kuitan. Itu katulahan gitu. Maras kuitan kada suah dibawa keluar. Paksa ai kuitan maakalani. Nah, itu bujur jua ini tetap. Ngintu tuh mengapa urang garing sunat diilangi, supaya semangat hidup. Karena nang mailangi ini urang hidup. Iya kah? Ini kada urang garing ditakutani. Oh, pian garing itu, atuh ulun ada bisi jiran saminggu aja mati. Nang kaya penyakit pian nih nah. Kan, maginnya sidin bedrup nah, drup nah, hilang imun sidin. Kada gagampangan, ndak bulih itu. Dokter ginnya kada bulih manakutani itu, maulah semangat tuh, Maulah semangat. Dintu tuh ulun hanyar paham mengapa di rumah sakit ada TV, mengapa di rumah sakit saban subuh ditimbai surat kabar Banjarmasin Post, maitihi napa gerang, Palui. Supaya kada ingat lagi di penyakit. Palui jadi baca. Paham ulun tong? Dintu tuh Bu Untung ai tuh, dintu tuh, dintu ta, dintu kam, dintu ta. Nah, kemudian dan sunat inggan situ sallallahu ala Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu saleh salehah, mudahan kita mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jaga sembahyang, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Mudahan murah rezeki sabarataan. Amin. Al-Fatihah.